Sanibonani molweni namkela kweSisTV ngesiXhosa. Umayeni ke guys usivezela indlela amazi ngayo uThobile. Uthi wamazi ngoMasawule kwakungekho mntu eMzumbe. So abantwana babeqhela ukuya khona eMzumbe xa kuzii-holidays. Kwakungekho mntu ozobagada. Then uthi kwafumaneka le ngane, umbiza ngengane, le ngane uThobile yakwaMakhumalo. Uthi ke uThobile wayecawa phaa kwaMseleku watsho wamkhumbuza kuMseleku uba wena wawunecawe. uThobile wayebetha igubu kuloo cawo yakho, wavuma kuMseleku. Uthi ke le ngane yayifika isebenze igoduke kodwa exesheni yavela yayeka ugoduka, into ethi wena wayishaya mfana. uMseleku ke uthe akakhumbuli kodwa ke uThobile esebenza kwaMseleku and akakhumbule eqashiwe as inini. Umayeni uthi hayi ke kucaba yena ke wayengazi. uMseleku ingqinile ke into ukuthi uThobile into ethi yena wahlala kwaMseleku selotyoliwe. So ubuyela kulaa nto kaThobile wayethi ke yena walotyolwa kuqala kunoMayeni. Umbuzo ke nguwoba kwathini ke aze avume kutshatwe uMayeni kuqala. uMayeni uthe yena kuyacaca ukuba uMseleku edibene noSindi babedlala ngaye ngoba kaloku wazi uba uThobile wayekhipha itile kwaMseleku. Eyoba wayehlala elotyoliwe akayazi ngoba uthi wayefika yena phayana uthi uthe yena sele etshata wangakwazi ukuya emzini ngoba kaloku kukhona indoda ehlalisanayo phaa engumSeleku noThobile. uMseleku uthe inoba ke uSindi wayonqena ukuxelela uba kwenzekani kuba wayesazi uba wena uzawuvutha uthi bhe. uMayeni uthe ke uzohamba ke neli alitshoyo uMseleku ngoba kaloku uThobile wayelala noSindi naye ke uMseleku kulaa mzi. Uthi uThobile before bayosebenzela eMabheki wayesebenza kwaMseleku eMzumbe. Uthi nditshata nje mna uThobile wabesejola nawe and ndade ndakubuza uba ithini into yalo mntana ngoba wayevele esebenza phaya. Ayiphumi ke impendulo emlonyeni kaMseleku ngoba ethi izoba ngathi ndithethelela omnye umntu. uMayeni ke kuthe le nto masiyiyekeni ngoba kaloku kuyacaca into yoba uMthombeni utsho eyakhe nam nditsho eyam and mna inoba bubuxoki obu bam ngoba ndazi uba wayeqashwe eyineni phayana. Le eyoba wayeselevele eyinkosikazi andiyazi, ntona mna ndiyayazi uba wayesehlalisana phaa. So umntu mna endimbonayo ongathethi inyani apha nguMseleku ehlangene noThobile. uThobile inoba kwakuthiwe kuye hayi sizokulobola then ubuye uzohlala apha, okanye uMseleku kwathiwa kuloo Thobile awukwazi ulala nomntana omncinci kangaka, mhlawule usosinyuke nengalo umlobole. Kodwa mhlawumbi benza idili noThobile into yoba no, ndizawuqale nditshate uMayeni ke before wena and uMayeni akufunekanga yazi le nto yoba mna sendikulobole. So ikhona inyani engaphumiyo between uMseleku noThobile. uThobile kodwa ngendlela ahline ngayo nendlela ayiyo nje nakasacacanga, I think uzohambe aphuhle uzawuzithetha iindaba. Sesikufutshane ngoku because sedikiwe ubuxoki bukaMseleku kwayena. Asazi ke guys, enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.